Sahos tongkhe matham chongmani o phai borok bongni borok chini elkani simi sason khaito, oini borok jotoi hachal hachal ta tutu sahos tong naina ang BJP khainai rokno. Miya nugwi ang belai tikiliya, chini sir no belai khe chini sir MLA no Ranjit sir no belai borok hanang pena kok sao, tai chini EM, chini EM Suhel sir no hanang pena kok sao. Omo hai bondo khai hwnkhe chini o Kalakishore jubok rok naisik tonglak, je jaga sabo omoni chwng jobob rithung thu borok, athai phano kok ta sato. Prothom no Jamtokha ni lukurokno koinai, jotono sari kaham, tamo hwnkhe lai thanai rogo belai kheno chini o jaga tokola tentai twi tentai tongbai kha rajniti twi, tamo hwnkhe karon hwnkhe ang je nukmani hwnkhe belai kheno chini kaisa borom gwnang MLA, o belai kheno chini bagwi speed khe kam khai tongo. Bono kisa kheno hanang pinang kok salaio, jat jat salaio, tai tei kaisa chini EM, chini sir Suhel no bo belai hambai, tamo hwnkhe bono bo swkango, chini hasti phapo bini nogo khitaro hwnwi bono belai kheno kok rok awai khaiwi obo tongmo nugwi ang tini tikiliya. Ang tini chini Kalakishore Phalkana bari wngwi tabuk chini youth rok belai kheno jodi chini MLA no tei waisa hanang pinang khaikha hwnkhe, athai phano kok sakha hwnkhe chini Ramchandra ni jubok rok tei naisik tonglak. Obo hai kok ta sato, tamo hwnkhe bwskango thanai Baijalbari ni twiwi kaisa chini MLA phaiwi MLA no kasu hwn sapo, khe nini MLA kasuya. Karon hwnkhe bini logi tongnai, je Bikash ni logi tongnai, bono kaisa bo kaisa asami hinwi tongo. O asami no romdi hinwi se chini borok thango. Ayang bising tamo thaka koyekjon bongni borok, a jaga tei waisa, nahang kowui samani, tamo hwnkhe borok bongni borok se 150 jona borok tongkho. Bai to dui jona kakha hwnkhe bai 150 ta pho. Hwnkhe 300 jona phaise aro kunu bolaina thaya bwle. Obono ang sana muchungo, jodi BJP rok sahos tongkha hwnkhe tini chini o Jolai Twisa ponchayat ni gana o kaisa matham chomani tongo. Tai chini Kalakishore club o jodi borok bongni simi sosol hwnwi o jagani para ni simi kai phunukmankha hwnkhe ang borokno challenge khaio je BJP khainai rokno chini o area ni BJP khainai no borok chwng kaisa kaisa hwnkhe chwng goni si mano. Obo se chini MLA je jaga tongo, aro borok chini MLA miya twi bo chwng kok khnakha, MLA hamya kok sao. Kintu MLA jodi uporo tabuk tei waisa borok boni kok, bono MLA jodi tei waisa bini against kok sa hwnkhe chini Kalakishore ni borok tai jubok rok naisik tonglak, sara Ramchandra ni tabuk ongkhor chwnai. Tai chini MDC, chini sir Suhel no bo jodi o kok jodi pepla kha hwnkhe, tei waisa hanang pina kok sakha hwnkhe, chini Ramchandra ni cherai rok tai jubok rok tai naisik tonglak. Sahos tongkhe bo tini chini oro phai meeting khai photo BJP no a kok sao. Aboni kwchar no kok tei waisa jodi no chini MLA no borom gwnang chini sir Ranjit no jodi hanang pinang kok sakha hwnkhe bo chwng abono jobab rinai, oborokno chwng phiyok jaglak, hambai. Obono chwng teibo dukho nango. Obo hai belai khe seleng misa ang kono khaimani belai chwng dukho nang tongo. Chwng chini MLA tei kaisa MLA borom gwnang no watwi khaimani belai chaya kwlaio. Omo koinai chini Ramchandra ni BJP rok borok bisi bangya, aro masa aro mani khe twi phaio. Je jaga chini, je jaga bisingo nwng thangnai di, bongni masa mangnai se. Aswk bai se borok sawas. Omo nungkhe koni muchungo chini Ramchandra lukuno ta kiridi, bongni borok kwrwi. Omo nungkhe borok chwngno tabuk orai poroi khaina nai tongo. Amo nungkhe ang jotono chini je luku nai tongnai no koina muchungo chini Ramchandra ni borok tabuk kwrak, borok harinai pura ekdom, ekdom zero balance khe se harinai, hari bo naidi. Hambai. Bo kubui kubui no rapist, ang ko bo rape khai se bo atwi atwi le rape khai no bo 25 bosor khar tongna bole. Tabuk hwnkhe o BJP ni tola thangwi phaida khai bo obo chini borok no oro pore khai nai tongo atwi hai se. Nini sinimung? Ani sinimung khe ang Sanjit Debbarma, ang hwnkhe block ni youth ni secretary. Chini ang sao BJP rok hai nai tei waisa samung tongo. Chini o Jolai Twisa ponchayat do bong borok joto char poribar, char poribar. O borok rok no chwng joto kaisa kaisa goni ri mano. Sahos tongkhe matham chongmani o phai borok bongni borok chini elkani simi sachung khaito, oini borok ni joto hachal hachal ta tutu sahos tong naina ang BJP khainai rokno. Miya nugwi ang belai tikiliya, chini sir no belai khe chini sir MLA no Ranjit sir no belai borok hanang pena kok sao, tai chini EM, chini EM Suhel sir no hanang pena kok sao. Omo hai bondo khai hwnkhe chini o Kalakishore jubok rok naisik tonglak, je jaga sao oboni chwng jobob rithung thu borok, athai phano kok ta sato, hambai.